labangso Indian Penal Code mate kethik nangkok ke lapuson helo, kechokche atum aphansi itum adai en nangji. Sitame thang adai ado avepin pen ke majuk ta lake lapuson keklem longle. Lake nangli ilitum Indian Penal Code neli mehta pulo, section 511 do kadokave pangrumpet. 511 section angdengpi along sitame itum langlap ipakpak le itum purlap tame monit pithi tame pu order ke hadak Indian Penal Code along tokte. Lapen lapu anatthu ilitum Indian Constitution, Bharat chari aron anu along ilitum purdamlo pulo tangte Article 19, 20, 21. Lake important lo, lake fundamental rights pu ilitum pudamlo. Fundamental rights pulo tangte basic rights pu ta pudamlo, akenangsot sai kepi do. Lasi en thambak beke police atum theklongle. Lasi neli Assam Police atum aphan kipu kangtung abang lahelo. Nanglitum akai bom, staff pusi pulo English pen. Nanglitum ahele, alangtum a-guns. Lake thambak be monit atum aphan ke-ap, mate kepithiji aphan, ba kaibong chin sitame ketheng tapji aphan le law ateng pen permission kipi kali. Nanglitum ahele, Assam Police ahele, akai bong an tame law arum si dolo, aron arum si dolo. Lasi nanglitum labangso ahele, labangso akai bong abangke chirim peme nangji pusi neli ahin pen alanglitum Assam Police aphan pherangke athengno ba rat athengno sitame neli jaiponlo. Lapen 2007 aningkan the Assam Police Commission pu isi a-commission do, latum isi a-body do. Halabangso a-commission a-report ateng pulo tangte phan pharong bong pen phan throkkep ke aron re pen ketheng kechok lapen kenep tap pusi police a-commission atum amatsi report pilo. 100% angbong pen 60% ke illegal arrest, detention lapen imprisonment. Lasi alangtum police a-commission atum amatsi lake paklang daklo. Tangte kopuson si lason nangcheplang nangkoklo. Lasi lapuson nangcheplang nangkok ke lake ilitum Karbi akhei aphan kilu kelom pu nanglanglo apotsi Assam Police atum lason keklem. Lasi kevangji lang ke ilitum ingtang kring pen itum chesong pon nangpo. Lapen ilitum kaiketa ining chibi nangji, ilitum Indian a-Constitution along Article 19(1)(b) along kedo. Kedo kedam ilitum pen nangkipi ateng ta latum keklem longle ten. Kenep thap ke lake itum keklem longle apotsi lason ke kachetang. Lasi labangso police atum illegal, barbaric pulo, unlawful, police atum keraikom nangji, kaprotect nangji, protector pulo tangtum keraikom nangpo, non abangke predator pute latum si sikari mandetlo. Ante police atum aphan government atum kibi ke sikari akam aphan asai aphan ma, monit kipithi lok aphan si government atum police force kibi ma kali. Police force kibi nangkok alamthe ke lahelo, rat det aphan, kechokche atum aphan aron ateng pen kangsaiji aphan si kibi. Pathinoi puke Indian Constitution along ta pupe, Police Act along ta section 46, 47, 48 along ta pupe, Indian Penal Code along section 511 arlo nangli kuruk lap, kur lap sita bang aphan pithi tame puke tokti. Pithi nangji, pithi nangne, lake court atum inquiry peme, ingsai pame aphisi, phasi pinangji ma, pinangne ma, life imprisonment akai arjon jail arlo beng nangji ma, beng nangne ma, lake court atum si decide. Lake police atum authority ave sone pathide. Lasi condemn lo, lapen eson pen abangke hala kachivoijui labangso Dipendra Phangcho aphan kipithi vek a police atum inut tame, banghini tame, bangkep tame, bangkoi tame, latum aphan abang prapjin pen police atum nepsi hem kangsam beng nangpo, lapen hem kangsam ke beng chot ta kali, kokthak pinangji pusi nelitum APHLC ahin pen pangdak ponu. Lapen Assam Police pulote state government ahormu binaklo lake, lasi state government atumsi compensation lakh 20 tame, lakh 30 tame, lakh 50 tame, 1 crore tame, hala deceased family atum aphan, victim family atum aphan abangke compensation ahisap pipek nangji lake. Athe lason thot ke itum pinchong un-elo ke ante. Dipendro Phangcho ason thot ke thip un-elo. Ma thip un abang dolang ma, avelo ke di. Avelo ke. Jong hele thek seta thip un-elo monit ke. Itip lake thilo te. Lasi, nelitum sodak pen pinremlo, lapen kevangjilang arni, Assam Police atum jongsi lapuson illegal, aron re unlawful activities keklem dokok pulo tangte, itum ta Police Act, Indian Constitution, IPC pen itum ta chesongdunpo. Chesongdun nangpo di. Chesongdun nang. Lahenlo lasi itum tere nangji. Aron arum si do, police aheli akai bongan ta aron arum si do pen. Lasi don marli atum, neli lamthe piding oi-elo, lapu-an aphansi pini nangchetonglo lakorte ingji atum aphan tame, nanglitum lapuson kesung dia kuli.